Na ri page 2 ndi flop ni khou nya. Is flop. Oh, come on. Eh? Ah, ni anya. Oh, how difficult is it or how easy is it ne? Like uri no no disa muthu. No disa muthu ndo vhe ni ṱoni yo shuma naye. Because I'm quite sure like prefix ndzulani nṱhaye a thi no nga Romeo no no ḓi mukwasha Mizo no no ḓi mukwasha ndi u to ṋea tsumbo hedzo. Tshambula mara nga ri kha vho Envisage. Oh, zwa amba uri oh ndi murahu musi. So as vho 2018. Yeah, so I. It's the very same time le na dzi fene dza ri ri khou humbela feature na Mizo. Na ya kha Mizo. I think Tsha tshiṱori tsho itea tshiḽani. cha 10K. Eh? Ah, if nayo mara nṋe nda swika ngei nda ri 10. Na ri ndi nga si bvise 10 G mntu a ḓa mba zwi fase. Yeah. I'm sorry Philip Futsat. Then from there a mbo ḓi bva iṅwe track ino pfi u nkhumbule ni na ene Mizo. Like zwa zwo leluwa u guma gai uri ni damani ni fhedza ni khou mu feature after hezwiḽa zwiṱori. Habe na ndo mbudzekisa na ndo mbudzekisa. Ah, ndi ḓivhi nṋe ngori thi thu dzula nda amba nayo ḽa. Thi thu dzula nda amba na Mizo vhutshiloni hanga hoṱhe.